sebaiknya memang sama sebelumnya saya ada beli cetirizine ya. Oke, kita unboxing dulu ya. Ini untuk obat alergi gatal ya. Jadi kalau saya sering batuk tuh gatal ya, gatal banget. Jadi saya suka pakai ini. Ini sehari 1 biji aja ya. Kalau udah nggak gatal jangan makan lagi ya. Ini lagi musim batuk pilek. SPI ini masih lama, Oktober 2026 ya. Satu ini isinya 10 ya teman-teman ya. Ingat ya, 1 kali 1. Oke, teman-teman selamat mencoba ya. Thank you.